Kra win i yeslan i uẓawan-ayi, ad d-iɛqel tizlit, d anwa i tt-yecnan. Anwa neɣ anta ur tezzuzen ara tezlit-ayi? A baba inuba. Anwa ababat ur tt-id-yecnin ara i mmi-s, neɣ tayemmat ur nezzuzen ara yes llufan-is? Yidir, s yisem-is aḥeqqani Ḥamid Ceryad, d win i ilulen deg wass n 25 Tubeṛ deg useggas n 49, di taddart n At Leḥsen, deg At Yanni. D mmi-s umeksa ara d-yuɣalen d anaẓur agraɣlan, ara d-issiwḍen ṣṣut-is ɣer umaḍal s umata. Yidir d win i yebdan ccna s yiwet n tezlit tuɣal mechuret, d tagraɣlant, tuɣal tettwassen deg umaḍal irkelli. A baba inuba d yiwet n tezlit ur necbi tizlatin nniḍen, tettwasuɣal ar wazal n 25 tutlayin. D tin i iseǧǧel di ṛṛadyu i tikkelt tamezwarut deg useggas n 1973. Ayen i s-irnan azal d win i yesduklen taẓuri d tmusni, anda netta d win i yeɣran tamusni n la géologie, n lqaɛa. D ayen i t-yeǧǧan ad iḥemmel akal d lqaɛa deg wacu i d-yefruri, ad iḥemmel tudrin, idurar deg wacu i d-itturebba, icudd ɣer ɣur-sen akken cudden iẓuran ɣer wul. Deg useggas n 1975, ad inig ɣer tmurt n Fransa, mbeɛd mi s-d-tessawel la maison de disques Pathé Marconi. Dinna ara d-issufeɣ aḍebsi-ines amezwaru deg useggas n 1976 s yizwel A baba inuba, i t-yeǧǧan ad yuɣal d anaẓur agraɣlan. Tlata iseggasen mbeɛd, Yidir ad d-irnu aḍebsi-ines wis sin deg useggas n 79 s yizwel Ay arrac-nneɣ. Sin akkin, ad irr tamuɣli-s ɣer leqraya-s d tussna, meɛna imi ccna d win i t-izedɣen, anda yewwi-d ad nraǧu ama d aseggas n 91 i wakken ad d-yuɣal s yiwen uḍebsi nniḍen, deg-s i iɛawed tizlatin i yecna yakan. Aql-aɣ gar-awen, ṛwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, ṛwaḥ ulanda. Aql-aɣ gar-awen, ass-a d uzekka. Aql-aɣ gar Mbeɛd ad t-id-tebɛen iḍebsiyen nniḍen. Deg useggas n 93, Iṣeggaden n tmusni. Deg useggas n 99, Une Algérie debout. Deg useggas n 2002, Deux rives, un rêve. Deg useggas n 2007, La France des couleurs. Deg useggas n 2013, Adrar-inu. Deg useggas n 2017, Ici et ailleurs. Argaz-im baba-m s wudem iṣeḥḥan, gar medden ara d-nban, imi gar-aneɣ ad yili. Taftilt igenwan tuɣ di yal amkan, mi teslef i llufan taḍsa deg wudem-is tuli. Bla ma nettu timeɣriwin i yexdem ama di tmurt n Fransa neɣ di ddunit irkelli. Taneggarut anda i d-yuli ɣer la scène deg useggas n 2019, Un, deux, trois, Kabylie, i wakken ad sfuglen aseggas amaynut n Imaziɣen. tferḥeḍ mi meqqreɣ, ma tuɣemt-as tigdin. Yidir mačči kan d ccna, meɛna d amdan umennuɣ ɣef tlelli, ɣef teqbaylit, ɣef tnaṣlit, ɣef iẓuran-nneɣ, ɣef tugdut. D abrid i d-yewwi deg useggasen n 70, ar yidis n Masin Uhaṛun, Ferḥat Mhenni, Saɛid Saɛdi, Lwennas Meɛtub, d wiyaḍ. Anda i d-yenna Mass Meṣṭafa Awcic d akken deg useggasen n 90, di yal tameɣra ara d-iheyyi, ittak-asen ciṭ di lweqt-is akken ad ferqen ulɣuyen neɣ les tracts ɣef wid i d-ittasen, i wakken ad ten-ssedkulen, i wakken ad d-rren lwelha d tmuɣli-nsen ɣef tutlayt, ɣef teqbaylit, ɣef iẓuran-nneɣ. Dire que la culture berbère existe, elle existera, et on fera tout pour qu'elle soit pérenne, tout simplement. C'est l'ambassadeur de la chanson berbère en Occident, surtout. Yidir, l'ambassadeur n tezlit taqbaylit di ddunit merra, d win i yefkan afus n lemɛawna i waṭas inaẓuren, i wakken ɣer taggara ad d-ufraren u ad uɣalen d itran n ccna n teqbaylit, gar-asen kan ad d-nebder Meɛtub Lwennas. Très, très fort. C'est Yidir. Ḥku-yi-d ɣef, ɣef zzman. Ɣef. Oui, je vous parle d'un temps. Je lui ai Di lawan anda aṭas inaẓuren ttazzalen i wakken ad cnun s tutlayin nniḍen, Yidir d winna i d-isneṭqen aṭas inaẓuren igraɣlanen s teqbaylit, am Charles Aznavour, Francis Cabrel, Enrico Macias, d wiyaḍ. Même s'il était complexe, il essayait quand même de rentrer dedans. Ḥku-yi-d ɣef zzman asmi bdan waman, ma kan telliḍ yid-i, nesbent ar deg berdan. Ddunit-agi d aɣurru. Yidir, tigejdit n ccna n teqbaylit, tigejdit ur tetteɣlay ara. Ɣas ass-a iruḥ yeǧǧa-yaɣ, deg wulawen-nneɣ ad yeqqim i lebda. Tasuta ad tt-id-teǧǧa i tsuta. Sur nos champs, nos maisons, un déluge ici, l'orage en cette saison. Quelle en est la raison ? Ḥemmleɣ-ken aṭas, akken i tḥemmlem i ken-ḥemmleɣ. D ayagi i d-yessefraḥen aṭas, c'est-à-dire ẓriɣ belli ɣer tuyat-iw llan widen iḥemmlen akken ilaq lḥal. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ttsellimeɣ akk fell-awen, yernu ad awen-iniɣ ciao tout le monde, à la prochaine, ncallah. Iḥḍer-d rrwaḥ ad nruḥ, tabalizt gar ifassen. Qqimet a leḥbab di sslama, a widak i ɣ-iḥemmlen. Ma tella teɣzi n leɛmer, ad d-nuɣal ɣer da ɣur-wen. Ma yella teččur ssmaḥ deg wulawen. As-tu perdu les rayons de ton soleil ? Pourquoi cette pluie ? Pourquoi est-ce un bienfait ?